Psaume 130. Du fond de la détresse, je t'invoque, Éternel. Seigneur, écoute-moi. Sois attentif à mes supplications. Ô Éternel, si tu retiens nos fautes, Seigneur, qui donc subsistera? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin que l'on te craigne. Moi, je m'attends à l'Éternel, oui, je m'attends à lui de tout mon être. J'ai confiance en sa parole. Je guette le Seigneur, bien plus que les guetteurs attendent le matin. Oui, plus que les guetteurs attendent le matin. Ô Israël, place ta confiance en l'Éternel, car c'est auprès de lui que l'on trouve l'amour. La délivrance abonde auprès de lui, et c'est lui qui délivrera Israël de tous ses péchés. Psaume 131. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil, mes yeux n'ont pas visé trop haut, je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Psaume 132. Ô Éternel, souviens-toi de David et de toutes ses peines, car il fit ce serment à l'Éternel, il adressa ce vœu au puissant de Jacob. Non, je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne m'étendrai pas sur mon lit de repos, je ne veux pas donner de sommeil à mes yeux, ni d'assoupissement à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Or, nous en avons entendu parler à Ephrata, et nous l'avons trouvé dans la campagne de Yahar. Allons donc jusqu'à sa demeure. Allons nous prosterner devant son piédestal. Lève-toi, Éternel, et viens au lieu de repos qui t'est destiné. Oh, viens avec le coffre de l'Alliance d'où rayonne ta force. Que tes prêtres se parent de justice, que ceux qui te sont attachés poussent des cris de joie. Pour l'amour de David, qui fut ton serviteur, ne repousse pas l'homme qui de ta part a reçu l'onction d'huile sainte. L'Éternel a fait à David un serment sûr. Il ne reviendra pas sur ce qu'il a promis. Je mettrai sur ton trône un fils issu de toi. Et si tes descendants respectent mon alliance, et ces clauses dont je les instruirai, leurs propres fils aussi siégeront sur ton trône à perpétuité. En effet, l'Éternel a fait choix de Sion, oui, il l'a désiré pour résidence. C'est mon lieu de repos, où je résiderai toujours. C'est ici que je siégerai, dans Sion que j'ai désiré. Oui, je la bénirai en la comblant de biens, et je rassasierai de pain ses pauvres. Je parerai ses prêtres de salut, et ceux qui lui sont attachés exulteront de joie. Là, j'accroîtrai de David la puissance, et tel un flambeau qui reste allumé, j'établirai son successeur oint d'huile sainte de ma part. Mais je parerai de honte ses ennemis, alors que, sur son front, brillera sa couronne. Psaume 133. Oh, qu'il est bon et qu'il est agréable pour des frères de se trouver ensemble. C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont de Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours. Psaume 134. Bénissez l'Éternel, vous tous qui servez l'Éternel. Oui, vous qui vous tenez tout au long de la nuit dans le temple de l'Éternel. Levez vos mains vers le lieu saint pour bénir l'Éternel. Que de Sion l'Éternel te bénisse, lui qui a fait le ciel aussi bien que la terre. Psaume 135. Louez l'Éternel, oui, louez l'Éternel. Louez-le, vous, les serviteurs de l'Éternel, vous qui vous tenez dans le temple de l'Éternel, dans les parvis de la demeure de notre Dieu. Oui, louez l'Éternel, car l'Éternel est bon, et célébrez-le en musique, car il est digne d'être aimé. L'Éternel s'est choisi Jacob, Israël comme son bien précieux. Je sais bien pour ma part que l'Éternel est grand, et que notre Seigneur surpasse tous les dieux. L'Éternel fait tout ce qu'il veut au ciel et sur la terre, dans les mers et dans les abîmes. Des confins de la terre, il fait monter les brumes. Il produit les éclairs au milieu de la pluie. Il fait lever le vent qu'il tenait en réserve. C'est lui qui a frappé les premiers-nés d'Égypte, depuis les hommes jusqu'au bétail. Il a réalisé des signes extraordinaires et des prodiges en plein cœur de l'Égypte, contre le Pharaon et tous ses serviteurs. C'est lui qui a frappé des peuples en grand nombre et qui a abattu des souverains puissants. Sihon, le roi des Amoréens, et Og, roi du Bassan, et tous les rois de Canaan. Puis il donna leur territoire en possession à Israël, son peuple.
Ô Éternel, ta renommée demeure pour l'éternité, et d'âge en âge l'on proclamera ton nom, ô Éternel. Car l'Éternel rend justice à son peuple, et il nous témoigne sa compassion à nous, ses serviteurs. Les idoles des autres peuples sont d'argent et d'or, fabriquées par des hommes. Elles ont une bouche, mais ne peuvent parler. Elles ont bien des yeux, mais elles ne voient pas. Elles ont des oreilles, mais qui n'entendent rien, et pas le moindre souffle ne se trouve en leur bouche. Ils leur ressemblent tous, ceux qui les fabriquent, et tous ceux qui mettent leur confiance en elles. Ô peuple d'Israël, bénissez l'Éternel. Descendants d'Aaron, bénissez l'Éternel. Descendants de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous tous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Béni soit l'Éternel depuis le mont Sion, lui qui réside dans Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 136. Célébrez l'Éternel car il est bon, car son amour dure à toujours. Oui, célébrez le Dieu des dieux, car son amour dure à toujours. Célébrez tous le Seigneur des seigneurs, car son amour dure à toujours. Lui seul a opéré de merveilleux prodiges, car son amour dure à toujours. Il a créé le ciel par son intelligence, car son amour dure à toujours. Et il a étendu la terre sur les eaux, car son amour dure à toujours. Il a fait les grands astres, car son amour dure à toujours. Il a fait le soleil pour présider au jour, car son amour dure à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car son amour dure à toujours. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, car son amour dure à toujours. Il en fit sortir Israël, car son amour dure à toujours. Par sa grande puissance, en déployant sa force, car son amour dure à toujours. Il fendit en deux la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il y fit passer Israël, car son amour dure à toujours. Et il précipita le Pharaon et son armée dans la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il conduisit son peuple à travers le désert, car son amour dure à toujours. Il frappa de grands rois, car son amour dure à toujours. Il fit périr de puissants souverains, car son amour dure à toujours. Il fit périr Sion, roi des Amoréens, car son amour dure à toujours. Et Og, roi du Bassan, car son amour dure à toujours. Il donna leur pays en possession, car son amour dure à toujours. En possession à Israël, son serviteur, car son amour dure à toujours. Dans notre humiliation, il est intervenu pour nous, car son amour dure à toujours. Il nous a délivrés de tous nos ennemis, car son amour dure à toujours. Il donne à toute créature sa nourriture, car son amour dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car son amour dure à toujours. Psaume 137. Au bord des fleuves de Babylone, nous nous étions assis et nous pleurions en pensant à Sion. Au saule de cette contrée, nous avions suspendu nos lyres. Ceux qui nous avaient déportés nous demandaient des chants. Nos oppresseurs réclamaient d'être réjouis. Chantez-nous, disaient-ils, quelques chants de Sion. Comment peut-on chanter les chants de l'Éternel sur un sol étranger? Si jamais je t'oublie, Jérusalem, que ma main droite perde sa force, et que ma langue se colle à mon palais, si je ne pense plus à toi, Jérusalem, si je ne te mets plus avant toute autre joie. Souviens-toi, Éternel, des Édomites qui, en ce jour du malheur de Jérusalem, criaient bien fort, « Rasez-la donc, rasez jusqu'à ses fondations !» Ô dame Babylone, tu seras dévastée. Heureux qui te rendra tout le mal que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes nourrissons pour les briser contre le roc. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Toi, tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. De loin, tu discernes tout ce que je pense. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tous mes chemins te sont familiers. Bien avant qu'un mot vienne sur mes lèvres, Éternel, tu sais déjà tout ce que je vais dire. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Merveilleux savoir hors de ma portée, savoir trop sublime pour que je l'atteigne. Où pourrais-je aller loin de ton esprit? Où pourrais-je fuir hors de ta présence? Si je monte au ciel, tu es là, et si je descends au séjour des morts, t'y voilà. Si j'emprunte les ailes de l'aube et que j'aille demeurer aux confins des mers, là aussi ta main me dirigera, ton bras droit me tiendra. Et si je me dis, du moins les ténèbres m'envelopperont, alors la nuit même se change en lumière tout autour de moi. Pour toi, même les ténèbres ne sont pas obscures, et la nuit est claire comme le plein jour.
Lumière ou ténèbres, pour toi sont pareilles. Tu m'as fait ce que je suis, et tu m'as tissé dans le ventre de ma mère. Je te loue d'avoir fait de moi une créature aussi merveilleuse. Tu fais des merveilles, et je le reconnais bien. Mon corps n'était pas caché à tes yeux quand, dans le secret, je fus façonné et tissé comme dans les profondeurs de la terre. Je n'étais encore qu'une masse informe, mais tu me voyais, et, dans ton registre, se trouvaient déjà inscrits tous les jours que tu m'avais destinés, alors qu'aucun d'eux n'existait encore. Combien tes desseins, ô Dieu, sont pour moi impénétrables, et comme ils sont innombrables. Si je les comptais, ils seraient bien plus nombreux que les grains de sable sur les bords des mers. Voici, je m'éveille, je suis encore avec toi. Puisses-tu, ô Dieu, faire mourir le méchant, que les hommes sanguinaires partent loin de moi. Ils se servent de ton nom pour leurs desseins criminels. Eux, tes adversaires, l'utilisent pour tromper. Éternel, comment donc ne pas haïr ceux qui te haïssent et ne pas prendre en dégoût ceux qui te combattent? Eh bien, je leur voue une haine extrême et les considère comme mes ennemis mêmes. Sonde-moi, ô Dieu, pénètre mon cœur, examine-moi et pénètre les pensées qui me bouleversent. Considère si je suis le chemin du mal et dirige-moi sur la voie prescrite depuis toujours. Psaume 140. Ô Éternel, délivre-moi des gens mauvais, préserve-moi des violents. Ils forment dans leur cœur des desseins malveillants. Jour après jour, ils cherchent des querelles. Leur langue est acérée tout comme celle d'un serpent, et ils sécrètent sous leurs lèvres du venin de vipère. Ô Éternel, préserve-moi des griffes du méchant. Protège-moi des violents, de ceux qui projettent ma chute. Des arrogants ont disposé des pièges devant mes pas. Des gens pervers ont tendu leurs filets. Et le long du chemin, ils ont placé des traquenards pour moi. J'ai dit à l'Éternel, tu es mon Dieu. Ô Éternel, prête attention à mes supplications. Ô Éternel Seigneur, toi, mon puissant Sauveur, tu protèges ma tête au jour de la bataille. Ô Éternel, n'accorde pas à ces méchants ce qu'ils désirent. Ne laisse pas leurs projets réussir, car ils triompheraient. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe enfin le mal provoqué par leurs lèvres. Que des charbons ardents soient déversés sur eux, que dans le feu ils soient précipités, au fond d'un gouffre d'où ils ne pourront plus se relever. Que les mauvaises langues ne se maintiennent pas dans le pays, que l'homme violent soit pourchassé sans trêve par le malheur. Je sais que l'Éternel rendra justice aux pauvres et fera droit aux défavorisés. Alors les justes diront tes louanges. Les hommes droits habiteront en ta présence. Psaume 141. Éternel, je t'ai appelé. Viens en hâte à mon secours. Prête l'oreille à ma voix quand je crie à toi. Considère ma prière comme de l'encens placé devant toi, et mes mains tendues vers toi comme l'offrande du soir. Que ma bouche, ô Éternel, reste sous ta surveillance. Veille aux portes de mes lèvres. Ne me laisse pas tendre vers le mal, de peur que je commette des actions perverses avec ceux qui font le mal, ou que je prenne part à ceux dont ils se repaissent. Si le juste me reprend, il me prouve son amour. Qu'il me fasse des reproches, c'est sur ma tête un parfum que je ne refuse pas. Mais aux méfaits des méchants, j'opposerai ma prière toujours à nouveau. Que leur chef soit précipité contre les rochers. Alors on écoutera mes paroles, car elles sont appréciables. Comme si l'on labourait et herçait la terre, voici que nos os sont dispersés à l'orée du séjour des morts. C'est vers toi, ô Éternel, qui est mon Seigneur, que se tournent mes regards. Je cherche en toi mon refuge. Ne me laisse pas périr. Garde-moi des pièges qu'ils ont tendus sous mes pas et des traquenards de ces malfaisants. Que les méchants tous ensemble tombent dans leurs propres pièges et que moi je passe sur le chemin sans dommage. Psaume 142. À pleine voix, je crie vers l'Éternel. À pleine voix, je supplie l'Éternel. Et, devant lui, je me répands en plainte. En sa présence, j'expose ma détresse. Quand mon esprit est abattu, toi, tu connais par quel chemin je passe. Sur la route où je marche, ils m'ont tendu un piège. Regarde à droite et vois. Il n'y a plus personne qui veuille me connaître. Je ne sais plus où chercher un refuge, et nul ne veut s'inquiéter de ma vie. Ô Éternel, je fais appel à toi et je m'écrie, tu es mon seul abri. Tu es mon bien au pays des vivants. Sois attentif à mes supplications, car j'ai touché le fond de la misère.
Délivre-moi de mes persécuteurs. Ils sont bien plus puissants que moi. Libère-moi de ma prison pour que je puisse te louer. Autour de moi, les justes feront cercle, quand tu m'auras comblé de tes bienfaits. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, mes poings pour la bataille. Il me témoigne son amour, il est ma forteresse et mon refuge. C'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri. Il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable à un souffle léger. Sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche tes éclairs, disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. De là-haut, interviens. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau, et je jouerai pour toi sur le luth à 10 cordes. Car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, délivre-moi de la main des barbares, dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses, que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle, sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes, que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos vaches soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèche ni lézarde, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits. Heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 146. Louez l'Éternel, que, de tout mon être, je loue l'Éternel. Je veux louer l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu en musique tout au long de mon existence. Ne placez pas votre foi dans les puissants de ce monde, ni dans des humains incapables de sauver. Dès qu'ils ont poussé leur dernier soupir, ils retournent à la terre, et au même instant, leurs projets s'évanouissent. Heureux l'homme qui reçoit son aide du Dieu de Jacob, et dont l'espérance est dans l'Éternel son Dieu. Car l'Éternel a créé le ciel et la terre, ainsi que la mer, avec tout ce qui s'y trouve. Il reste à jamais fidèle. Il fait droit aux opprimés. Il nourrit les affamés. L'Éternel relâche ceux qui sont emprisonnés. L'Éternel rend la vue aux aveugles. L'Éternel relève celui qui fléchit. L'Éternel aime les justes. L'Éternel protège l'étranger, il est le soutien de la veuve et de l'orphelin. Mais il fait dévier le chemin qu'empruntent les méchants. L'Éternel est roi pour l'éternité, lui qui est ton Dieu, ô Sion, de génération en génération. Louez l'Éternel. Psaume 125. Ceux qui ont placé leur confiance en l'Éternel sont comme le mont de Sion. Il n'est pas ébranlé et subsiste à jamais. Comme Jérusalem est entourée par des montagnes, l'Éternel entoure son peuple dès maintenant et à jamais. Un pouvoir criminel ne pourra dominer sur le territoire échu en partage aux justes, afin que les justes n'en viennent pas à prêter eux aussi la main à des actes coupables. Fais du bien, Éternel, à celui qui est bon, à celui qui a le cœur droit. Mais ceux qui se détournent vers des voies tortueuses, que l'Éternel les chasse avec tous ceux qui font le mal. Que la paix soit sur Israël. Psaume 126. Quand l'Éternel a ramené les captifs de Sion, nous étions comme dans un rêve. Alors nous ne cessions de rire et de pousser des cris de joie. Alors on disait chez les autres peuples, « Oh, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. » Oui, l'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Viens changer notre sort, ô Éternel, comme quand l'eau coule à nouveau dans les lits des rivières du Néguev. Qui sème dans les larmes moissonnera avec des cris de joie. Qui s'en va en pleurant alors qu'il porte sa semence, reviendra en poussant des cris de joie alors qu'il portera ses gerbes. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, en vain les bâtisseurs travaillent. Si l'Éternel ne garde pas la ville, en vain la sentinelle veille. Oui, il est vain de vous lever très tôt et de vous coucher tard, et de vous donner tant de peine pour gagner votre pain. Car Dieu en donne autant à ceux qui lui sont chers pendant qu'ils dorment. Des fils, voilà le patrimoine que donne l'Éternel. Oui, des enfants sont une récompense.
Ils sont pareils aux flèches dans la main d'un guerrier, les fils de la jeunesse. Heureux est l'homme dont le carquois en est rempli. Il ne connaîtra pas la honte lorsqu'il entrera en contestation avec son adversaire aux portes de la ville. Psaume 129. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, qu'Israël le dise. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, mais on n'a pas pu l'emporter sur moi. On a labouré mon dos, on y a tracé de très longs sillons. L'Éternel est juste, et il a brisé les liens imposés par les méchants. Qu'ils soient dans la honte et qu'ils battent en retraite tous ceux qui ont de la haine pour Sion. Qu'ils soient comme l'herbe poussant sur les toits et qui se dessèche avant qu'on l'arrache, dont le moissonneur n'emplit pas sa main, dont celui qui lie les gerbes n'emplit pas son sac. Et que les passants ne leur disent pas « Que l'Éternel vous bénisse ». Nous vous bénissons de la part de l'Éternel. Psaume 130. Du fond de la détresse, je t'invoque, Éternel. Seigneur, écoute-moi. Sois attentif à mes supplications. Ô Éternel, si tu retiens nos fautes, Seigneur, qui donc subsistera? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin que l'on te craigne. Moi, je m'attends à l'Éternel, oui, je m'attends à lui de tout mon être, j'ai confiance en sa parole. Je guette le Seigneur, bien plus que les guetteurs attendent le matin, oui, plus que les guetteurs attendent le matin. Ô Israël, place ta confiance en l'Éternel, car c'est auprès de lui que l'on trouve l'amour. La délivrance abonde auprès de lui, et c'est lui qui délivrera Israël de tous ses péchés. Psaume 131. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil, mes yeux n'ont pas visé trop haut, je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Psaume 132. Ô Éternel, souviens-toi de David et de toutes ses peines, car il fit ce serment à l'Éternel, il adressa ce vœu au puissant de Jacob. Non, je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne m'étendrai pas sur mon lit de repos, je ne veux pas donner de sommeil à mes yeux, ni d'assoupissement à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Or, nous en avons entendu parler à Ephrata, et nous l'avons trouvé dans la campagne de Yahar. Allons donc jusqu'à sa demeure. Allons nous prosterner devant son piédestal. Lève-toi, Éternel, et viens au lieu de repos qui t'est destiné. Oh, viens avec le coffre de l'Alliance d'où rayonne ta force. Que tes prêtres se parent de justice, que ceux qui te sont attachés poussent des cris de joie. Pour l'amour de David, qui fut ton serviteur, ne repousse pas l'homme qui de ta part a reçu l'onction d'huile sainte. L'Éternel a fait à David un serment sûr. Il ne reviendra pas sur ce qu'il a promis. Je mettrai sur ton trône un fils issu de toi. Et si tes descendants respectent mon alliance, et ces clauses dont je les instruirai, leurs propres fils aussi siégeront sur ton trône à perpétuité. En effet, l'Éternel a fait choix de Sion, oui, il l'a désiré pour résidence. C'est mon lieu de repos, où je résiderai toujours. C'est ici que je siégerai, dans Sion que j'ai désiré. Oui, je la bénirai en la comblant de biens, et je rassasierai de pain ses pauvres. Je parerai ses prêtres de salut, et ceux qui lui sont attachés exulteront de joie. Là, j'accroîtrai de David la puissance, et tel un flambeau qui reste allumé, j'établirai son successeur oint d'huile sainte de ma part. Mais je parerai de honte ses ennemis, alors que, sur son front, brillera sa couronne. Psaume 133. Oh, qu'il est bon et qu'il est agréable pour des frères de se trouver ensemble. C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont de Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours. Psaume 134. Bénissez l'Éternel, vous tous qui servez l'Éternel. Oui, vous qui vous tenez tout au long de la nuit dans le temple de l'Éternel. Levez vos mains vers le lieu saint pour bénir l'Éternel. Que de Sion l'Éternel te bénisse, lui qui a fait le ciel aussi bien que la terre. Psaume 135. Louez l'Éternel, oui, louez l'Éternel. Louez-le, vous, les serviteurs de l'Éternel, vous qui vous tenez dans le temple de l'Éternel, dans les parvis de la demeure de notre Dieu. Oui, louez l'Éternel, car l'Éternel est bon.
et célébrez-le en musique, car il est digne d'être aimé. L'Éternel s'est choisi Jacob, Israël comme son bien précieux. Je sais bien pour ma part que l'Éternel est grand et que notre Seigneur surpasse tous les dieux. L'Éternel fait tout ce qu'il veut au ciel et sur la terre, dans les mers et dans les abîmes. Des confins de la terre, il fait monter les brumes. Il produit les éclairs au milieu de la pluie. Il fait lever le vent qu'il tenait en réserve. C'est lui qui a frappé les premiers-nés d'Égypte, depuis les hommes jusqu'au bétail. Il a réalisé des signes extraordinaires et des prodiges en plein cœur de l'Égypte, contre le Pharaon et tous ses serviteurs. C'est lui qui a frappé des peuples en grand nombre et qui a abattu des souverains puissants. Sihon, le roi des Amoréens, et Og, roi du Bassan, et tous les rois de Canaan. Puis il donna leur territoire en possession à Israël, son peuple. Ô Éternel, ta renommée demeure pour l'éternité, et d'âge en âge l'on proclamera ton nom, ô Éternel. Car l'Éternel rend justice à son peuple, et il nous témoigne sa compassion à nous, ses serviteurs. Les idoles des autres peuples sont d'argent et d'or, fabriquées par des hommes. Elles ont une bouche, mais ne peuvent parler. Elles ont bien des yeux, mais elles ne voient pas. Elles ont des oreilles, mais qui n'entendent rien, et pas le moindre souffle ne se trouve en leur bouche. Ils leur ressemblent tous, ceux qui les fabriquent, et tous ceux qui mettent leur confiance en elles. Ô peuple d'Israël, bénissez l'Éternel. Descendants d'Aaron, bénissez l'Éternel. Descendants de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous tous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Béni soit l'Éternel depuis le mont Sion, lui qui réside dans Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 136. Célébrez l'Éternel car il est bon, car son amour dure à toujours. Oui, célébrez le Dieu des dieux, car son amour dure à toujours. Célébrez tous le Seigneur des seigneurs, car son amour dure à toujours. Lui seul a opéré de merveilleux prodiges, car son amour dure à toujours. Il a créé le ciel par son intelligence, car son amour dure à toujours. Et il a étendu la terre sur les eaux, car son amour dure à toujours. Il a fait les grands astres, car son amour dure à toujours. Il a fait le soleil pour présider au jour, car son amour dure à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car son amour dure à toujours. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, car son amour dure à toujours. Il en fit sortir Israël, car son amour dure à toujours. Par sa grande puissance, en déployant sa force, car son amour dure à toujours. Il fendit en deux la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il y fit passer Israël, car son amour dure à toujours. Et il précipita le Pharaon et son armée dans la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il conduisit son peuple à travers le désert, car son amour dure à toujours. Il frappa de grands rois, car son amour dure à toujours. Il fit périr de puissants souverains, car son amour dure à toujours. Il fit périr Sihon, roi des Amoréens, car son amour dure à toujours. Et Og, roi du Bassan, car son amour dure à toujours. Il donna leur pays en possession, car son amour dure à toujours. En possession à Israël, son serviteur, car son amour dure à toujours. Dans notre humiliation, il est intervenu pour nous, car son amour dure à toujours. Il nous a délivrés de tous nos ennemis, car son amour dure à toujours. Il donne à toute créature sa nourriture, car son amour dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car son amour dure à toujours. Psaume 137. Au bord des fleuves de Babylone, nous nous étions assis et nous pleurions en pensant à Sion. Au saule de cette contrée, nous avions suspendu nos lyres. Ceux qui nous avaient déportés nous demandaient des chants. Nos oppresseurs réclamaient d'être réjouis. Chantez-nous, disaient-ils, quelques chants de Sion. Comment peut-on chanter les chants de l'Éternel sur un sol étranger? Si jamais je t'oublie, Jérusalem, que ma main droite perde sa force, et que ma langue se colle à mon palais, si je ne pense plus à toi, Jérusalem, si je ne te mets plus avant toute autre joie. Souviens-toi, Éternel, des Édomites qui, en ce jour du malheur de Jérusalem, criaient bien fort, « Rasez-la donc, rasez jusqu'à ses fondations. » Ô dame Babylone, tu seras dévastée. Heureux qui te rendra tout le mal que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes nourrissons pour les briser contre le roc. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Toi, tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. De loin,
tu discernes tout ce que je pense. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tous mes chemins te sont familiers. Bien avant qu'un mot vienne sur mes lèvres, Éternel, tu sais déjà tout ce que je vais dire. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Merveilleux savoir hors de ma portée, savoir trop sublime pour que je l'atteigne. Où pourrais-je aller loin de ton esprit? Où pourrais-je fuir hors de ta présence? Si je monte au ciel, tu es là, et si je descends au séjour des morts, t'y voilà. Si j'emprunte les ailes de l'aube et que j'aille demeurer aux confins des mers, là aussi ta main me dirigera, ton bras droit me tiendra. Et si je me dis, du moins les ténèbres m'envelopperont, alors la nuit même se change en lumière tout autour de moi. Pour toi, même les ténèbres ne sont pas obscures, et la nuit est claire comme le plein jour. Lumière ou ténèbres, pour toi, sont pareilles. Tu m'as fait ce que je suis, et tu m'as tissé dans le ventre de ma mère. Je te loue d'avoir fait de moi une créature aussi merveilleuse. Tu fais des merveilles, et je le reconnais bien. Mon corps n'était pas caché à tes yeux quand, dans le secret, je fus façonné et tissé comme dans les profondeurs de la terre. Je n'étais encore qu'une masse informe, mais tu me voyais, et, dans ton registre, se trouvaient déjà inscrits tous les jours que tu m'avais destinés, alors qu'aucun d'eux n'existait encore. Combien tes desseins, ô Dieu, sont pour moi impénétrables, et comme ils sont innombrables. Si je les comptais, ils seraient bien plus nombreux que les grains de sable sur les bords des mers. Voici, je m'éveille, je suis encore avec toi. Puisses-tu, ô Dieu, faire mourir le méchant, que les hommes sanguinaires partent loin de moi. Ils se servent de ton nom pour leurs desseins criminels, eux, tes adversaires, l'utilisent pour tromper. Éternel, comment donc ne pas haïr ceux qui te haïssent et ne pas prendre en dégoût ceux qui te combattent? Eh bien, je leur voue une haine extrême et les considère comme mes ennemis mêmes. Sonde-moi, ô Dieu, pénètre mon cœur, examine-moi et pénètre les pensées qui me bouleversent. Considère si je suis le chemin du mal et dirige-moi sur la voie prescrite depuis toujours. Psaume 140. Ô Éternel, délivre-moi des gens mauvais, préserve-moi des violents. Ils forment dans leur cœur des desseins malveillants. Jour après jour, ils cherchent des querelles. Leur langue est acérée tout comme celle d'un serpent, et ils sécrètent sous leurs lèvres du venin de vipère. Ô Éternel, préserve-moi des griffes du méchant. Protège-moi des violents, de ceux qui projettent ma chute. Des arrogants ont disposé des pièges devant mes pas. Des gens pervers ont tendu leurs filets. Et le long du chemin, ils ont placé des traquenards pour moi. J'ai dit à l'Éternel, tu es mon Dieu. Ô Éternel, prête attention à mes supplications. Ô Éternel Seigneur, toi, mon puissant Sauveur, tu protèges ma tête au jour de la bataille. Ô Éternel, n'accorde pas à ces méchants ce qu'ils désirent. Ne laisse pas leurs projets réussir, car ils triompheraient. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe enfin le mal provoqué par leurs lèvres. Que des charbons ardents soient déversés sur eux, que dans le feu ils soient précipités, au fond d'un gouffre d'où ils ne pourront plus se relever. Que les mauvaises langues ne se maintiennent pas dans le pays, que l'homme violent soit pourchassé sans trêve par le malheur. Je sais que l'Éternel rendra justice aux pauvres et fera droit aux défavorisés. Alors les justes diront tes louanges. Les hommes droits habiteront en ta présence. Psaume 141. Éternel, je t'ai appelé. Viens en hâte à mon secours. Prête l'oreille à ma voix quand je crie à toi. Considère ma prière comme de l'encens placé devant toi, et mes mains tendues vers toi comme l'offrande du soir. Que ma bouche, ô Éternel, reste sous ta surveillance. Veille aux portes de mes lèvres. Ne me laisse pas tendre vers le mal, de peur que je commette des actions perverses avec ceux qui font le mal, ou que je prenne part à ceux dont ils se repaissent. Si le juste me reprend, il me prouve son amour. Qu'il me fasse des reproches, c'est sur ma tête un parfum que je ne refuse pas. Mais aux méfaits des méchants, j'opposerai ma prière toujours à nouveau. Que leur chef soit précipité contre les rochers. Alors on écoutera mes paroles, car elles sont appréciables. Comme si l'on labourait et herçait la terre, voici que nos os sont dispersés à l'orée du séjour des morts. C'est vers toi, ô Éternel, qui est mon Seigneur, que se tournent mes regards. Je cherche en toi mon refuge. Ne me laisse pas périr.
Garde-moi des pièges qu'ils ont tendus sous mes pas et des traquenards de ces malfaisants. Que les méchants tous ensemble tombent dans leurs propres pièges et que moi je passe sur le chemin sans dommage. Psaume 142. À pleine voix, je crie vers l'Éternel. À pleine voix, je supplie l'Éternel. Et, devant lui, je me répands en plainte. En sa présence, j'expose ma détresse. Quand mon esprit est abattu, toi, tu connais par quel chemin je passe. Sur la route où je marche, ils m'ont tendu un piège. Regarde à droite et vois. Il n'y a plus personne qui veuille me connaître. Je ne sais plus où chercher un refuge, et nul ne veut s'inquiéter de ma vie. Ô Éternel, je fais appel à toi et je m'écrie, tu es mon seul abri. Tu es mon bien au pays des vivants. Sois attentif à mes supplications, car j'ai touché le fond de la misère. Délivre-moi de mes persécuteurs. Ils sont bien plus puissants que moi. Libère-moi de ma prison pour que je puisse te louer. Autour de moi, les justes feront cercle, quand tu m'auras comblé de tes bienfaits. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, mes poings pour la bataille. Il me témoigne son amour, il est ma forteresse et mon refuge. C'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri. Il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable à un souffle léger. Sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche tes éclairs, disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. De là-haut, interviens. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau, et je jouerai pour toi sur le luth à 10 cordes. Car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, délivre-moi de la main des barbares, dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses, que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle, sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes, que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos vaches soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèches ni lézardes, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits. Heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 146. Louez l'Éternel, que, de tout mon être, je loue l'Éternel. Je veux louer l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu en musique tout au long de mon existence. Ne placez pas votre foi dans les puissants de ce monde, ni dans des humains incapables de sauver. Dès qu'ils ont poussé leur dernier soupir, ils retournent à la terre, et au même instant, leurs projets s'évanouissent. Heureux l'homme qui reçoit son aide du Dieu de Jacob, et dont l'espérance est dans l'Éternel son Dieu. Car l'Éternel a créé le ciel et la terre, ainsi que la mer, avec tout ce qui s'y trouve. Il reste à jamais fidèle. Il fait droit aux opprimés. Il nourrit les affamés. L'Éternel relâche ceux qui sont emprisonnés. L'Éternel rend la vue aux aveugles. L'Éternel relève celui qui fléchit. L'Éternel aime les justes. L'Éternel protège l'étranger, il est le soutien de la veuve et de l'orphelin. Mais il fait dévier le chemin qu'empruntent les méchants. L'Éternel est roi pour l'éternité, lui qui est ton Dieu, ô Sion, de génération en génération. Louez l'Éternel. Psaume 125. Ceux qui ont placé leur confiance en l'Éternel sont comme le mont de Sion. Il n'est pas ébranlé et subsiste à jamais. Comme Jérusalem est entourée par des montagnes, l'Éternel entoure son peuple dès maintenant et à jamais. Un pouvoir criminel ne pourra dominer sur le territoire échu en partage aux justes, afin que les justes n'en viennent pas à prêter eux aussi la main à des actes coupables. Fais du bien, Éternel, à celui qui est bon, à celui qui a le cœur droit. Mais ceux qui se détournent vers des voies tortueuses, que l'Éternel les chasse avec tous ceux qui font le mal. Que la paix soit sur Israël. Psaume 126. Quand l'Éternel a ramené les captifs de Sion, nous étions comme dans un rêve. Alors nous ne cessions de rire et de pousser des cris de joie. Alors on disait chez les autres peuples, « Oh, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses.
Oui, l'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Viens changer notre sort, ô Éternel, comme quand l'eau coule à nouveau dans les lits des rivières du Néguev. Qui sème dans les larmes moissonnera avec des cris de joie. Qui s'en va en pleurant alors qu'il porte sa semence, reviendra en poussant des cris de joie alors qu'il portera ses gerbes. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, en vain les bâtisseurs travaillent. Si l'Éternel ne garde pas la ville, en vain la sentinelle veille. Oui, il est vain de vous lever très tôt et de vous coucher tard, et de vous donner tant de peine pour gagner votre pain. Car Dieu en donne autant à ceux qui lui sont chers pendant qu'ils dorment. Des fils, voilà le patrimoine que donne l'Éternel. Oui, des enfants sont une récompense. Ils sont pareils aux flèches dans la main d'un guerrier, les fils de la jeunesse. Heureux est l'homme dont le carquois en est rempli. Il ne connaîtra pas la honte lorsqu'il entrera en contestation avec son adversaire aux portes de la ville. Psaume 129. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, qu'Israël le dise. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, mais on n'a pas pu l'emporter sur moi. On a labouré mon dos, on y a tracé de très longs sillons. L'Éternel est juste, et il a brisé les liens imposés par les méchants. Qu'ils soient dans la honte et qu'ils battent en retraite tous ceux qui ont de la haine pour Sion. Qu'ils soient comme l'herbe poussant sur les toits et qui se dessèche avant qu'on l'arrache, dont le moissonneur n'emplit pas sa main, dont celui qui lie les gerbes n'emplit pas son sac. Et que les passants ne leur disent pas « Que l'Éternel vous bénisse ». Nous vous bénissons de la part de l'Éternel. Psaume 130. Du fond de la détresse, je t'invoque, Éternel. Seigneur, écoute-moi. Sois attentif à mes supplications. Ô Éternel, si tu retiens nos fautes, Seigneur, qui donc subsistera? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin que l'on te craigne. Moi, je m'attends à l'Éternel, oui, je m'attends à lui de tout mon être, j'ai confiance en sa parole. Je guette le Seigneur, bien plus que les guetteurs attendent le matin, oui, plus que les guetteurs attendent le matin. Ô Israël, place ta confiance en l'Éternel, car c'est auprès de lui que l'on trouve l'amour. La délivrance abonde auprès de lui, et c'est lui qui délivrera Israël de tous ses péchés. Psaume 131. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil, mes yeux n'ont pas visé trop haut, je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Psaume 132. Ô Éternel, souviens-toi de David et de toutes ses peines, car il fit ce serment à l'Éternel, il adressa ce vœu au puissant de Jacob. Non, je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne m'étendrai pas sur mon lit de repos, je ne veux pas donner de sommeil à mes yeux, ni d'assoupissement à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Or, nous en avons entendu parler à Ephrata, et nous l'avons trouvé dans la campagne de Yahar. Allons donc jusqu'à sa demeure. Allons nous prosterner devant son piédestal. Lève-toi, Éternel, et viens au lieu de repos qui t'est destiné. Oh, viens avec le coffre de l'Alliance d'où rayonne ta force. Que tes prêtres se parent de justice. Que ceux qui te sont attachés poussent des cris de joie. Pour l'amour de David, qui fut ton serviteur, ne repousse pas l'homme qui de ta part a reçu l'onction d'huile sainte. L'Éternel a fait à David un serment sûr. Il ne reviendra pas sur ce qu'il a promis. Je mettrai sur ton trône un fils issu de toi. Et si tes descendants respectent mon alliance, et ces clauses dont je les instruirai, leurs propres fils aussi siégeront sur ton trône à perpétuité. En effet, l'Éternel a fait choix de Sion, oui, il l'a désiré pour résidence. C'est mon lieu de repos, où je résiderai toujours. C'est ici que je siégerai, dans Sion que j'ai désiré. Oui, je la bénirai en la comblant de biens, et je rassasierai de pain ses pauvres. Je parerai ses prêtres de salut, et ceux qui lui sont attachés exulteront de joie. Là, j'accroîtrai de David la puissance, et tel un flambeau qui reste allumé, j'établirai son successeur oint d'huile sainte de ma part. Mais je parerai de honte ses ennemis, alors que, sur son front, brillera sa couronne. Psaume 133. Oh, qu'il est bon et qu'il est agréable pour des frères de se trouver ensemble.
C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont de Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours. Psaume 134. Bénissez l'Éternel, vous tous qui servez l'Éternel. Oui, vous qui vous tenez tout au long de la nuit dans le temple de l'Éternel. Levez vos mains vers le lieu saint pour bénir l'Éternel. Que de Sion l'Éternel te bénisse, lui qui a fait le ciel aussi bien que la terre. Psaume 135. Louez l'Éternel, oui, louez l'Éternel. Louez-le, vous, les serviteurs de l'Éternel, vous qui vous tenez dans le temple de l'Éternel, dans les parvis de la demeure de notre Dieu. Oui, louez l'Éternel, car l'Éternel est bon, et célébrez-le en musique, car il est digne d'être aimé. L'Éternel s'est choisi Jacob, Israël comme son bien précieux. Je sais bien pour ma part que l'Éternel est grand, et que notre Seigneur surpasse tous les dieux. L'Éternel fait tout ce qu'il veut au ciel et sur la terre, dans les mers et dans les abîmes. Des confins de la terre, il fait monter les brumes. Il produit les éclairs au milieu de la pluie. Il fait lever le vent qu'il tenait en réserve. C'est lui qui a frappé les premiers-nés d'Égypte, depuis les hommes jusqu'au bétail. Il a réalisé des signes extraordinaires et des prodiges en plein cœur de l'Égypte, contre le Pharaon et tous ses serviteurs. C'est lui qui a frappé des peuples en grand nombre et qui a abattu des souverains puissants. Sihon, le roi des Amoréens, et Og, roi du Bassan, et tous les rois de Canaan. Puis il donna leur territoire en possession à Israël, son peuple. Ô Éternel, ta renommée demeure pour l'éternité, et d'âge en âge l'on proclamera ton nom, ô Éternel. Car l'Éternel rend justice à son peuple, et il nous témoigne sa compassion à nous, ses serviteurs. Les idoles des autres peuples sont d'argent et d'or, fabriquées par des hommes. Elles ont une bouche, mais ne peuvent parler. Elles ont bien des yeux, mais elles ne voient pas. Elles ont des oreilles, mais qui n'entendent rien, et pas le moindre souffle ne se trouve en leur bouche. Ils leur ressemblent tous, ceux qui les fabriquent, et tous ceux qui mettent leur confiance en elles. Ô peuple d'Israël, bénissez l'Éternel. Descendants d'Aaron, bénissez l'Éternel. Descendants de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous tous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Béni soit l'Éternel depuis le mont Sion, lui qui réside dans Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 136. Célébrez l'Éternel car il est bon, car son amour dure à toujours. Oui, célébrez le Dieu des dieux, car son amour dure à toujours. Célébrez tous le Seigneur des seigneurs, car son amour dure à toujours. Lui seul a opéré de merveilleux prodiges, car son amour dure à toujours. Il a créé le ciel par son intelligence, car son amour dure à toujours. Et il a étendu la terre sur les eaux, car son amour dure à toujours. Il a fait les grands astres, car son amour dure à toujours. Il a fait le soleil pour présider au jour, car son amour dure à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car son amour dure à toujours. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, car son amour dure à toujours. Il en fit sortir Israël, car son amour dure à toujours. Par sa grande puissance, en déployant sa force, car son amour dure à toujours. Il fendit en deux la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il y fit passer Israël, car son amour dure à toujours. Et il précipita le Pharaon et son armée dans la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il conduisit son peuple à travers le désert, car son amour dure à toujours. Il frappa de grands rois, car son amour dure à toujours. Il fit périr de puissants souverains, car son amour dure à toujours. Il fit périr Sihon, roi des Amoréens, car son amour dure à toujours. Et Og, roi du Bassan, car son amour dure à toujours. Il donna leur pays en possession, car son amour dure à toujours. En possession à Israël, son serviteur, car son amour dure à toujours. Dans notre humiliation, il est intervenu pour nous, car son amour dure à toujours. Il nous a délivrés de tous nos ennemis, car son amour dure à toujours. Il donne à toute créature sa nourriture, car son amour dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car son amour dure à toujours. Psaume 137. Au bord des fleuves de Babylone, nous nous étions assis et nous pleurions en pensant à Sion. Au saule de cette contrée, nous avions suspendu nos lyres.
Ceux qui nous avaient déportés nous demandaient des chants, nos oppresseurs réclamaient d'être réjouis. Chantez-nous, disaient-ils, quelques chants de Sion. Comment peut-on chanter les chants de l'Éternel sur un sol étranger? Si jamais je t'oublie, Jérusalem, que ma main droite perde sa force, et que ma langue se colle à mon palais, si je ne pense plus à toi, Jérusalem, si je ne te mets plus avant toute autre joie. Souviens-toi, Éternel, des Édomites qui, en ce jour du malheur de Jérusalem, criaient bien fort, « Rasez-la donc, rasez jusqu'à ses fondations !» Ô dame Babylone, tu seras dévastée. Heureux qui te rendra tout le mal que tu nous as fait. Heureux qui saisira tes nourrissons pour les briser contre le roc. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Toi, tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. De loin, tu discernes tout ce que je pense. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tous mes chemins te sont familiers. Bien avant qu'un mot vienne sur mes lèvres, Éternel, tu sais déjà tout ce que je vais dire. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Merveilleux savoir hors de ma portée, savoir trop sublime pour que je l'atteigne. Où pourrais-je aller loin de ton esprit? Où pourrais-je fuir hors de ta présence? Si je monte au ciel, tu es là, et si je descends au séjour des morts, t'y voilà. Si j'emprunte les ailes de l'aube et que j'aille demeurer aux confins des mers, là aussi ta main me dirigera, ton bras droit me tiendra. Et si je me dis, du moins les ténèbres m'envelopperont, alors la nuit même se change en lumière tout autour de moi. Pour toi, même les ténèbres ne sont pas obscures, et la nuit est claire comme le plein jour. Lumière ou ténèbres, pour toi, sont pareilles. Tu m'as fait ce que je suis, et tu m'as tissé dans le ventre de ma mère. Je te loue d'avoir fait de moi une créature aussi merveilleuse. Tu fais des merveilles, et je le reconnais bien. Mon corps n'était pas caché à tes yeux quand, dans le secret, je fus façonné et tissé comme dans les profondeurs de la terre. Je n'étais encore qu'une masse informe, mais tu me voyais, et, dans ton registre, se trouvaient déjà inscrits tous les jours que tu m'avais destinés, alors qu'aucun d'eux n'existait encore. Combien tes desseins, ô Dieu, sont pour moi impénétrables, et comme ils sont innombrables. Si je les comptais, ils seraient bien plus nombreux que les grains de sable sur les bords des mers. Voici, je m'éveille, je suis encore avec toi. Puisses-tu, ô Dieu, faire mourir le méchant, que les hommes sanguinaires partent loin de moi. Ils se servent de ton nom pour leurs desseins criminels, eux, tes adversaires, l'utilisent pour tromper. Éternel, comment donc ne pas haïr ceux qui te haïssent, et ne pas prendre en dégoût ceux qui te combattent? Eh bien, je leur voue une haine extrême, et les considère comme mes ennemis mêmes. Sonde-moi, ô Dieu, pénètre mon cœur, examine-moi et pénètre les pensées qui me bouleversent. Considère si je suis le chemin du mal et dirige-moi sur la voie prescrite depuis toujours. Psaume 140. Ô Éternel, délivre-moi des gens mauvais, préserve-moi des violents. Ils forment dans leur cœur des desseins malveillants. Jour après jour, ils cherchent des querelles. Leur langue est acérée tout comme celle d'un serpent, et ils sécrètent sous leurs lèvres du venin de vipère. Ô Éternel, préserve-moi des griffes du méchant. Protège-moi des violents, de ceux qui projettent ma chute. Des arrogants ont disposé des pièges devant mes pas. Des gens pervers ont tendu leurs filets. Et le long du chemin, ils ont placé des traquenards pour moi. J'ai dit à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Ô Éternel, prête attention à mes supplications. Ô Éternel Seigneur, toi, mon puissant Sauveur, tu protèges ma tête au jour de la bataille. Ô Éternel, n'accorde pas à ces méchants ce qu'ils désirent. Ne laisse pas leurs projets réussir, car ils triompheraient. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe enfin le mal provoqué par leurs lèvres. Que des charbons ardents soient déversés sur eux, que dans le feu ils soient précipités, au fond d'un gouffre d'où ils ne pourront plus se relever. Que les mauvaises langues ne se maintiennent pas dans le pays, que l'homme violent soit pourchassé sans trêve par le malheur. Je sais que l'Éternel rendra justice aux pauvres et fera droit aux défavorisés. Alors les justes diront tes louanges. Les hommes droits habiteront en ta présence. Psaume 141. Éternel, je t'ai appelé. Viens en hâte à mon secours. Prête l'oreille à ma voix quand je crie à toi. Considère ma prière comme de l'encens placé devant toi,
et mes mains tendues vers toi comme l'offrande du soir. Que ma bouche, ô Éternel, reste sous ta surveillance. Veille aux portes de mes lèvres. Ne me laisse pas tendre vers le mal, de peur que je commette des actions perverses avec ceux qui font le mal, ou que je prenne part à ceux dont ils se repaissent. Si le juste me reprend, il me prouve son amour. Qu'il me fasse des reproches, c'est sur ma tête un parfum que je ne refuse pas. Mais aux méfaits des méchants, j'opposerai ma prière toujours à nouveau. Que leur chef soit précipité contre les rochers. Alors on écoutera mes paroles, car elles sont appréciables. Comme si l'on labourait et herçait la terre, voici que nos os sont dispersés à l'orée du séjour des morts. C'est vers toi, ô Éternel, qui est mon Seigneur, que se tournent mes regards. Je cherche en toi mon refuge. Ne me laisse pas périr. Garde-moi des pièges qu'ils ont tendus sous mes pas et des traquenards de ces malfaisants. Que les méchants tous ensemble tombent dans leurs propres pièges et que moi je passe sur le chemin sans dommage. Psaume 142. À pleine voix, je crie vers l'Éternel. À pleine voix, je supplie l'Éternel. Et, devant lui, je me répands en plainte. En sa présence, j'expose ma détresse. Quand mon esprit est abattu, toi, tu connais par quel chemin je passe. Sur la route où je marche, ils m'ont tendu un piège. Regarde à droite et vois. Il n'y a plus personne qui veuille me connaître. Je ne sais plus où chercher un refuge, et nul ne veut s'inquiéter de ma vie. Ô Éternel, je fais appel à toi et je m'écrie, tu es mon seul abri. Tu es mon bien au pays des vivants. Sois attentif à mes supplications, car j'ai touché le fond de la misère. Délivre-moi de mes persécuteurs. Ils sont bien plus puissants que moi. Libère-moi de ma prison pour que je puisse te louer. Autour de moi, les justes feront cercle, quand tu m'auras comblé de tes bienfaits. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, lui qui est mon rocher, qui exerce mes mains pour le combat, mes poings pour la bataille. Il me témoigne son amour, il est ma forteresse et mon refuge. C'est lui qui me libère. Il est mon bouclier où je trouve un abri. Il me soumet mon peuple. Ô Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu prennes soin de lui? Qu'est-ce que l'être humain pour que tu lui témoignes de l'intérêt? L'homme est semblable à un souffle léger. Sa vie ressemble à l'ombre passagère. Ô Éternel, déplie tes cieux et descends ici-bas. Viens toucher les montagnes et qu'elles fument. Décoche tes éclairs, disperse l'ennemi. Envoie sur eux tes flèches et mets-les en déroute. De là-haut, interviens. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des barbares dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Je chanterai pour toi, ô Dieu, un chant nouveau, et je jouerai pour toi sur le luth à 10 cordes. Car c'est toi qui assures au roi la délivrance, et c'est toi qui préserves de l'épée meurtrière ton serviteur David. Viens, sauve-moi, délivre-moi de la main des barbares, dont la bouche est menteuse et dont tous les serments ne sont que des parjures. Que nos fils, dès l'enfance, soient pareils à des plantes qui poussent vigoureuses, que nos filles ressemblent à des colonnes d'angle, sculptées pour un palais, que nos greniers soient pleins de biens de toutes sortes, que le petit bétail se compte par milliers, oui, par 10 milliers même, qu'il couvre nos campagnes, que nos vaches soient grasses, qu'il n'y ait dans nos murs ni brèches ni lézardes, qu'on n'entende jamais retentir sur nos places aucun cri de détresse. Heureux sera le peuple comblé de tels bienfaits. Heureux sera le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 146. Louez l'Éternel, que, de tout mon être, je loue l'Éternel. Je veux louer l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu en musique tout au long de mon existence. Ne placez pas votre foi dans les puissants de ce monde, ni dans des humains incapables de sauver. Dès qu'ils ont poussé leur dernier soupir, ils retournent à la terre, et au même instant, leurs projets s'évanouissent. Heureux l'homme qui reçoit son aide du Dieu de Jacob, et dont l'espérance est dans l'Éternel son Dieu. Car l'Éternel a créé le ciel et la terre, ainsi que la mer, avec tout ce qui s'y trouve. Il reste à jamais fidèle. Il fait droit aux opprimés. Il nourrit les affamés. L'Éternel relâche ceux qui sont emprisonnés. L'Éternel rend la vue aux aveugles. L'Éternel relève celui qui fléchit. L'Éternel aime les justes. L'Éternel protège l'étranger, il est le soutien de la veuve et de l'orphelin. Mais il fait dévier le chemin qu'empruntent les méchants. L'Éternel est roi pour l'éternité, lui qui est ton Dieu, ô Sion, de génération en génération. Louez l'Éternel.
Psaume 125. Ceux qui ont placé leur confiance en l'Éternel sont comme le mont de Sion. Il n'est pas ébranlé et subsiste à jamais. Comme Jérusalem est entourée par des montagnes, l'Éternel entoure son peuple dès maintenant et à jamais. Un pouvoir criminel ne pourra dominer sur le territoire échu en partage aux justes, afin que les justes n'en viennent pas à prêter eux aussi la main à des actes coupables. Fais du bien, Éternel, à celui qui est bon, à celui qui a le cœur droit. Mais ceux qui se détournent vers des voies tortueuses, que l'Éternel les chasse avec tous ceux qui font le mal. Que la paix soit sur Israël. Psaume 126. Quand l'Éternel a ramené les captifs de Sion, nous étions comme dans un rêve. Alors nous ne cessions de rire et de pousser des cris de joie. Alors on disait chez les autres peuples, « Oh, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. » Oui, l'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Viens changer notre sort, ô Éternel, comme quand l'eau coule à nouveau dans les lits des rivières du Néguev. Qui sème dans les larmes moissonnera avec des cris de joie. Qui s'en va en pleurant alors qu'il porte sa semence, reviendra en poussant des cris de joie alors qu'il portera ses gerbes. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, en vain les bâtisseurs travaillent. Si l'Éternel ne garde pas la ville, en vain la sentinelle veille. Oui, il est vain de vous lever très tôt et de vous coucher tard, et de vous donner tant de peine pour gagner votre pain. Car Dieu en donne autant à ceux qui lui sont chers pendant qu'ils dorment. Des fils, voilà le patrimoine que donne l'Éternel. Oui, des enfants sont une récompense. Ils sont pareils aux flèches dans la main d'un guerrier, les fils de la jeunesse. Heureux est l'homme dont le carquois en est rempli. Il ne connaîtra pas la honte lorsqu'il entrera en contestation avec son adversaire aux portes de la ville. Psaume 129. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, qu'Israël le dise. Depuis ma jeunesse, on m'a souvent combattu, mais on n'a pas pu l'emporter sur moi. On a labouré mon dos, on y a tracé de très longs sillons. L'Éternel est juste, et il a brisé les liens imposés par les méchants. Qu'ils soient dans la honte et qu'ils battent en retraite tous ceux qui ont de la haine pour Sion. Qu'ils soient comme l'herbe poussant sur les toits et qui se dessèche avant qu'on l'arrache, dont le moissonneur n'emplit pas sa main, dont celui qui lie les gerbes n'emplit pas son sac. Et que les passants ne leur disent pas, que l'Éternel vous bénisse. Nous vous bénissons de la part de l'Éternel. Psaume 130. Du fond de la détresse, je t'invoque, Éternel. Seigneur, écoute-moi. Sois attentif à mes supplications. Ô Éternel, si tu retiens nos fautes, Seigneur, qui donc subsistera? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin que l'on te craigne. Moi, je m'attends à l'Éternel, oui, je m'attends à lui de tout mon être, j'ai confiance en sa parole. Je guette le Seigneur, bien plus que les guetteurs attendent le matin, oui, plus que les guetteurs attendent le matin. Ô Israël, place ta confiance en l'Éternel, car c'est auprès de lui que l'on trouve l'amour. La délivrance abonde auprès de lui, et c'est lui qui délivrera Israël de tous ses péchés. Psaume 131. Ô Éternel, mon cœur ne s'enfle pas d'orgueil, mes yeux n'ont pas visé trop haut, je ne me suis pas engagé dans des projets trop grands, trop compliqués pour moi. Bien au contraire, je suis resté tranquille et calme, comme un enfant sevré porté par sa maman. Oui, je me sens au fond de moi comme l'enfant sevré. Israël, mets ta confiance en l'Éternel, dès maintenant et pour toujours. Psaume 132. Ô Éternel, souviens-toi de David et de toutes ses peines, car il fit ce serment à l'Éternel, il adressa ce vœu au puissant de Jacob. Non, je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne m'étendrai pas sur mon lit de repos, je ne veux pas donner de sommeil à mes yeux, ni d'assoupissement à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Or, nous en avons entendu parler à Ephrata, et nous l'avons trouvé dans la campagne de Yahar. Allons donc jusqu'à sa demeure. Allons nous prosterner devant son piédestal. Lève-toi, Éternel, et viens au lieu de repos qui t'est destiné. Oh, viens avec le coffre de l'Alliance d'où rayonne ta force. Que tes prêtres se parent de justice. Que ceux qui te sont attachés poussent des cris de joie. Pour l'amour de David, qui fut ton serviteur, ne repousse pas l'homme qui de ta part a reçu l'onction d'huile sainte. L'Éternel a fait à David un serment sûr. Il ne reviendra pas sur ce qu'il a promis. Je mettrai sur ton trône un fils issu de toi.
Et si tes descendants respectent mon alliance, et ces clauses dont je les instruirai, leurs propres fils aussi siégeront sur ton trône à perpétuité. En effet, l'Éternel a fait choix de Sion, oui, il l'a désiré pour résidence. C'est mon lieu de repos où je résiderai toujours. C'est ici que je siégerai, dans Sion que j'ai désiré. Oui, je la bénirai en la comblant de biens, et je rassasierai de pain ses pauvres. Je parerai ses prêtres de salut, et ceux qui lui sont attachés exulteront de joie. Là, j'accroîtrai de David la puissance, et tel un flambeau qui reste allumé, j'établirai son successeur oint d'huile sainte de ma part. Mais je parerai de honte ses ennemis, alors que, sur son front, brillera sa couronne. Psaume 133. Oh, qu'il est bon et qu'il est agréable pour des frères de se trouver ensemble. C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont de Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours. Psaume 134. Bénissez l'Éternel, vous tous qui servez l'Éternel. Oui, vous qui vous tenez tout au long de la nuit dans le temple de l'Éternel. Levez vos mains vers le lieu saint pour bénir l'Éternel. Que de Sion l'Éternel te bénisse, lui qui a fait le ciel aussi bien que la terre. Psaume 135. Louez l'Éternel, oui, louez l'Éternel. Louez-le, vous, les serviteurs de l'Éternel, vous qui vous tenez dans le temple de l'Éternel, dans les parvis de la demeure de notre Dieu. Oui, louez l'Éternel, car l'Éternel est bon. Et célébrez-le en musique, car il est digne d'être aimé. L'Éternel s'est choisi Jacob, Israël comme son bien précieux. Je sais bien pour ma part que l'Éternel est grand, et que notre Seigneur surpasse tous les dieux. L'Éternel fait tout ce qu'il veut au ciel et sur la terre, dans les mers et dans les abîmes. Des confins de la terre, il fait monter les brumes. Il produit les éclairs au milieu de la pluie. Il fait lever le vent qu'il tenait en réserve. C'est lui qui a frappé les premiers-nés d'Égypte, depuis les hommes jusqu'au bétail. Il a réalisé des signes extraordinaires et des prodiges en plein cœur de l'Égypte, contre le Pharaon et tous ses serviteurs. C'est lui qui a frappé des peuples en grand nombre et qui a abattu des souverains puissants. Sihon, le roi des Amoréens, et Og, roi du Bassan, et tous les rois de Canaan. Puis il donna leur territoire en possession à Israël, son peuple. Ô Éternel, ta renommée demeure pour l'éternité, et d'âge en âge l'on proclamera ton nom, ô Éternel. Car l'Éternel rend justice à son peuple, et il nous témoigne sa compassion à nous, ses serviteurs. Les idoles des autres peuples sont d'argent et d'or, fabriquées par des hommes. Elles ont une bouche, mais ne peuvent parler. Elles ont bien des yeux, mais elles ne voient pas. Elles ont des oreilles, mais qui n'entendent rien, et pas le moindre souffle ne se trouve en leur bouche. Ils leur ressemblent tous, ceux qui les fabriquent, et tous ceux qui mettent leur confiance en elles. Ô peuple d'Israël, bénissez l'Éternel. Descendants d'Aaron, bénissez l'Éternel. Descendants de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous tous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Béni soit l'Éternel depuis le mont Sion, lui qui réside dans Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 136. Célébrez l'Éternel car il est bon, car son amour dure à toujours. Oui, célébrez le Dieu des dieux, car son amour dure à toujours. Célébrez tous le Seigneur des seigneurs, car son amour dure à toujours. Lui seul a opéré de merveilleux prodiges, car son amour dure à toujours. Il a créé le ciel par son intelligence, car son amour dure à toujours. Et il a étendu la terre sur les eaux, car son amour dure à toujours. Il a fait les grands astres, car son amour dure à toujours. Il a fait le soleil pour présider au jour, car son amour dure à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car son amour dure à toujours. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, car son amour dure à toujours. Il en fit sortir Israël, car son amour dure à toujours. Par sa grande puissance, en déployant sa force, car son amour dure à toujours. Il fendit en deux la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il y fit passer Israël, car son amour dure à toujours. Et il précipita le Pharaon et son armée dans la mer des roseaux, car son amour dure à toujours. Il conduisit son peuple à travers le désert, car son amour dure à toujours. Il frappa de grands rois, car son amour dure à toujours.
Il fit périr de puissants souverains, car son amour dure à toujours. Il fit périr Sion, roi des Amoréens, car son amour dure à toujours. Et Og, roi du Bassan, car son amour dure à toujours. Il donna leur pays en possession, car son amour dure à toujours. En possession à Israël, son serviteur, car son amour dure à toujours. Dans notre humiliation, il est intervenu pour nous, car son amour dure à toujours. Il nous a délivrés de tous nos ennemis, car son amour dure à toujours. Il donne à toute créature sa nourriture, car son amour dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car son amour dure à toujours.